jaga chini Boiragipara o South Gogolnagar bisini andhra Boiragipara o jaga chini takhuk bodro bini sakham yangma bai chungna yakrai thangka belai khal dulajak chung chini Tripura mothani wngwi 29 Krishnapur ni wngwi chini o jaga phaimanjak phaijak chini Boromgonang block president Dasonjit tai phaimanjak phaijak oro vice president Dadinesh o jaga tongo chini block member ingka Sanisong yang tongo chini secretary chini Omen Babu ingka tai TWF YTF Tripura motha je miliwi chung je mansak tini bini nukungko chung subasu phaika ingka hangkai amsuk saboino chung tini je mansak chung chini Tripura motha tei bubagram nahar mungbai chung tini o jagao rang kisa subasu laimen hambai.